Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no yuav tuaj hlawv pawg teb. Tij liaj tij teb no mas fab tshaj plaws li, nej pom no. Xyov yuav cas ua tau noj, fab tag mus no. Ntsia heev ces yeej mob taub hau lawm li li na, tiam sis mas kawg ib lub neej ua teb ces yuav tau ua na, yuav mus hlawv pawg teb puag tom no na. Lub sij hawm no tab tom yuav mus hlawv pawg teb lawm tom no. Tshav kub li kub, tshav kub tshaj plaws, tshav ntuj nrig vaum li vaum thiab. Kuv tseem hnav tsho luv xwb thiab mas sov tas tas li. Coj nej mus saib yuav hlawv pawg teb tom no. Muag saib lawv muag pes tsawg ne. Cov niag teb fab cuag no. Ub yuv, daim hauv paus ntoo thiab. Na, daim hauv paus ntoo lawm li li os kuv. Tsis paub hlawv teb ces daws daws. Tus me me no tseem txawj hlawv teb tshaj, npaj no peb hlawv pawg nroj. Teb fab npaum no luag tej muaj laj lwm tswv yim ces luag mus nyob nkaum ntxoov siv tswv yim, peb ces tuaj ua zog teb nyob pem roob no. Tej niag no, saib niag pawg no nroj cuag no xyov cas kub na. Kav tsij mus rau rau siab mus kawm ntawv na, mus ua hauj lwm txhob tuaj nyob pem roob no ua teb tshav kub dhau. Mus ua hauj lwm nram nroog ntam npaum li xav yam nuaib nuaib, ib hlis 1 lab 5 2 lab hab los maj mam khaws nyiaj li ntawd yus noj li ntawd xwb, tuaj hlawv pawg nplij no tshav kub dhau. Xab maim tshiab no cov ntxhais hluas nkauj thiab cov tub hluas nim no xav tau nyob xwb. Yog tuaj ua tej thaj teb no ntshe lawv mas ntshe xyov yuav ua cas hlawv tau noj li. Nim no cov ntxhais los yog yus txom nyem yus muaj tej daim teb dav dav li no ces lawv twb tsis kam yuav yus thiab. Lawv tuaj pom yus tej teb ntau no lawv cav tsaus muag thiab cov ntxhais nim no na. Ua teb ntau mus no ces lawv tej ntxhais pom ces lawv yeej tsis kam yuav yus tej tub li ntag. Khwv mus no. Hnub no tuaj hlawv pawg nroj na. Tab tom hlawv pawg nroj kub kub tas zog na. Ib co twb kub tas ncho pa lug nram tej no lawm. Tab tom hlawv lub no thiab. No tab tom npaj yuav kub no. Zoo no has tauj xwb tsis tshua kub li.